Kaseng Neutrab Youth Council HYC West Khasi Hills District haka arpu pratarik risau kala rakhe bat kenmau burom ya kasngi kha kajong ke district West Khasi Hills kabala kenjo shaka sau pu prasnam karta ha Meghalaya kinong elam jongkani kaseng kila phashet ukek banok lendui ubam biang kajing pelun loon ban penpau perthei bakane ke district kampat biang pura namar kampat dan upur usam batikna hasenda khaput bat kejala asam wat lada kani ke district kala kenjo shaka sau pu prasnam karta yauni ukek laot hakani kasngi usamla lumlang khars imli president HYC West Khasi Hills District habakran hakajing elang kan mau buram ya kajing dap sabu prasnam ka district ula jer bonba kijing duna bat kijing sha le shiliang jong district haki bor sarkar bat dei halor kani kajing duna baka seng kala odru da ukek ubanno lendui ya kajing elang balengkot la penlong hapalau sipsing inspection bangalo hanongston hakajing don lang secretary samla one tebok lengdo kinong kit kam bat kidekot kani kaseng Subah bertempit lu syaka perdai bro kawai bahkan ika atu patrik jong ni penai risau dari Oktober yang kadai ka senem kaba kadai ka sengi kaba iyo ya ka distrik ke jongi ke West Khasi District kaba ngila kenjok menta kau mau mer usau pat lagi senem nasubatai ya pi hang ni pradekot pradok prasnam subasai balai bangi sna masliang sna siriang yang nuke bangim semua sna pendap yang nuke kaba bangi ngila bu tung kaseng kawai kat au kolong ba kum ka district kawai kiwai gila dap ya development di jingdon kam juga fair ngi hang ne pat bidang long ngi sat nyo silia khmat ak sarkar jela ka jungi de na kata kadau ngi nak le jungi ka seng ngin sa od ni pek ba siliang ha ka ne ka po kata ka di ka mat ka baning kong bar ka mat ka baar nak le jungi ka seng ngim sem long song klik ti nadu ba seng ka no snam arja khat sau ngile kendu i department ka ba fair oh ngi i college ka jungi hanos to ngi snam ka baladap ngisoban ai kijing yero I we nap ngi amli no mikmat ba mak 9 iba yale kat bala banwan rak bun kina hikai rei ngi bagi dang don kam susu kum garinga ri langam college kedang don kam bun kina hikai kum hariang do nanta hangni ru ka Saint Francis nanta ngi don ru ka Sinot College ini kam bun kijing yera pasokal kan hikmat namba kan yo kentu yo boleh putih po ke West Khasi District kum man pen mau ru laringi pej ru ya kisurok kabangi dang don kam ku mengilai kenduk ni ke bor sarkar ni kenduk ni di department fair bangi don kam ki sok ditulen nan stoin cha makurwat nan nangta nan stoin cha moet kumjuru na moet ke batang senam ta hadu pulang nanta ki we pat naram rai bat poi sadu cha asam nanta ki we pat ki bentang amla banjer ku mengila de ban bu mendam sarkar ki sok fair ki sok hakisnong ki jongi fair ngidang duna ka roi kapar kamtam ki surok ke jongi de kum ta nak liang jongi kita ki de ki mat ki jongi nang ta la dengi pai segi building dan ni bangi sole ran ki nong trei ki jongi nong trei kam sarkar ki jongi wan na silong undon jaka sa ki haban sa yang wai pai kum bagi baterai ha SDSO nang bagi baterai ha DSEO bagi wai benta hagi department ki ba fair dang pun ba bagi baterai hadisi dong bun ba ki bom semla yok kwarta tam bansa nomor ba kim semla dan Jakarta kani kadai ka benta ka ba ki jing duna jongi apo jong ka west napa ki jing duna apo jong ka west kadai subu kum kini ki resident school ru ngim semla padon nanta mudul ka politeknik ha ka politeknik ka padon han murusiar ka bala daki first name ka bala sasra kalau umdan bapet hadu mentang sarkar kan nyo sing yang khmat si sayangi nantangi pet ke district gil ke batang sudah masih teng di kalau long gumba kalau long sisa ke jing nyo yang ke basang nata in pet ru I government building lagde sarkar ko malong meni dekat ke staff lagde pe ki haki school ki jungi government school kadang khamha ka sem masih jong ki breu di bala khamha ka sem masih jong ki kat tu ni breu di bala khamyok kot ban ya ka ki government school ko jo West Khasi District oh ni iya kini ki dia singi ka sarkar hadin banak liang jongi ngi dawa bakala sedang ya ka ban ya lek kat bala banwan ra ya ta ki school ki babiang ki building ki babiang hendrei ngi sarkar ka suki palat naki school ki badan po West Khasi ka palat ya spatli ki school ki LP school bat ki UP kadang trai kumba hagi 80% ngidang don kam sibun ki
Ngatangi la dan kamru ya ki akademik ki babyang nam ta ki bakuli ki sport khnang ba yolat ki ma ki samla po wes ka sil disik ki dahi ya ka burom jong ka state ki berkawai nadu ka cricket ka football la de pipe ki atletik ba fer la gre ke jingi siat la gre ka jingi siat khnam renti kum ki wai ru ki samla po wes ka sil ki dei ki bayang ka burom ka jongi kum ta ngi cepat ka district ya ka state ki berkawai ba kan hikmat lalu pet ke health sector, ke civil kadang don kam sibun kijeng don kam, ke MCH hang ni ke ba siam lapli menu le syong ke join meeting bat ke Dr. Amparin bu rei kam siam lapai sendu kini kam inget ba kinata ki PSC babun nata ki si ngi mata ki stop sentar jelas bu di senong katu ke di senong rei don bru batrai ikan ni kan ta ban bu tangga building ka kelalong penban kata tem sniu kaki jaka ba fer ki jela ke jengi nata doktor berkat ke PSC ka ba lagnum nun dai bandan arngut ki doktor re kaki PSC po jang ka wes ai tang we doktor teng idon teng ki ba syam la dan doktor kani ka lapan thang sibun nata la da pipet tangga dialysis center ka bangi dawan ka seng na we pos ko pat ki ba pang berkat ki ha ba pang klai ki haban kiu se silong arsin license si tayo ikwa ba ka de bandan ka dialysis center hapo nya ka wes kasil district ke jongi kata ka jing doa jongi nata ki we pat ki banta ki doktor jing duna jing ginos teng ngi kum ki seng ni su thu sai teng ngi kendu ipai ba ki komplain ngi ba bom biang ki doktor bom biang ginos ndangi la lej ba pli ngi kendu i doktor ngi kendu i ginos namar ba ka kia pelat kam jika kia kam kum la syu ban kobar kum ta i tang hapo wes kum kini ki jia nata ka ba khadu du kadai bangi bu lupa yakni ka benta kamat ulong bang ngimle bandu yak paradok prasnam ke jongi ki badan habordap menta an sapen be je pudusam dengan sarkar kalau berngam ese kalak ban berngam klem da longgum ba berthat klem da phei ndai ngi ibat ka ji ong ban sapen be je pudusam ringi kwa ban maham lupa kum bangi kren ka SWC na ka we pos ko pat bang ngim dei bandu yak paradok prasnam ngim dei bandu yak ka jaka jongi ka badan hapo jong ka west ka sil sik jongi hoj ni pe je kum ka dayat rekat ka dayat ka ba hapo ka badan hanong pendeng ka belong tang san persit lain li district ni don si sama jeng giyo tang arngut si blok hei kalau wei jong ke puli putih hapo jong west ka sil district kata ka ka ke ba thang yangi ta ka dang ni akren ni le akren na kalian jongi balak nu de ban bu no hama kerwat ka wei ndai su bagi nang wan puli ban pi dah ni kum tino hikai ka dayat nata Eastern West Kasil District kata kadi ke jingpu jongi kenang ba ban om grid lu nama ka district West Kasil kadi ka district kepala he ba ban om grid naga Sanford State syaka Sispa State kan gawai nagi district apo jong Garo Hill District ka ba layathu yangi ba kadan Sispa State kinang puli nohi kai hendrai tang South State buan tap tang South Pungut ki buan tap sama puli hani jongi hani senam ko adap kadan Sanford State ki buan tap kilong Arhajar Drus Pungut dikata ka di jingduna kabangi ngisem kumjuru Ramadan ngisel ban lerang sisa Ramadan artificial ngimdon hadu mentah hapo jong West Kasil District kabakawei on ngisel ban ai kublai ya sarkar kadang ai kawei riang do hanre hadu mentah ngimpat ui tidak kisin dingin don distrik kebelah rim tam dari distrik belah sadin tam tak kadau kum ke jing sadin ke jing nyoben jeng sarkar ngin saud mentai onu pek Mas liang ka bangisna na liang ka SPC West Kasil District ka SPC haswa bangin penkut nak ke keren ni pha ya ke kerdo sia ki tu ki longyung longsem ki lawan ra ya ki noyalam ke basantran ye mai shopping baniale ka Hill State klem maki ngimnom yo ya ka district klem maki nginom yo ya ka East Kasil District nginom yo ya ka West Kasil District dai lengba ke jing len la de jogi noyalam ki babut pengkat yo mai shopping dikum tangi kepat ke sarkar bagai ban kum bakal keren ada ban don ke jing yarap ya ki member ki don ke jing ele nam tak Hill State ke jongi bobun nak kidney fidan lum thu bi ki tu mun ki bobun ke depo West Kasil